Talofa lava, malo le soifua. Ia o le toe faaopoopoga foi lenei o tatou tala fou mai lo tatou atunuu pele o Samoa i le aso Gafua lenei, i le aso 25 o Iulai, tausaga 2022. Ae usi mai loa le faafofoga. O le tatou tala muamua, e $250,000 le aofai o le seleni ua maea tufatufaina atu i asosi taitasi mai pisinisi eseese i totonu o le atunuu. O nei faamanuiaga ina ia fesoasoani atu i faalapotopotoga pisinisi tumaoti i le galueaiina o latou ofisa, aemaise o nisi o atinae e manuia ai o latou sui, aemaise lava i nei vaitaimi i le aafia ai o le tamaoaiga i le Koviti-19. E 10 le aofai o faalapotopotoga pisinisi tumaoti sa faamanuiaina i lenei faamoemoe, e aofia ai le Samoa Chamber of Commerce and Industry e 50,000, Women in Business Development 45,000, Samoa Association of Manufacturers and Exporters of Incorporated 40,000, Samoa Hotel and Hospitality Association 35,000, Business of Salafai Association 25,000, Samoa Federated Farmers 20,000, Savaii Samoa Tourism Association 10,000, Samoa Mamanu Design and Manufacturers Association 5,000, Samoa Information and Technology Association 15,000, Tautai Samoa Association e 5,000. O lenei faamanuiaga o le a faaauauina i le tausaga fou. O le aso Faraile na se i mavae atu na toe tuuina atu ai le talosaga a kapiteni o fautasi e tolu o maea resitala mo le tuuga fautasi o le Sisigafua ina ia faaauauina pea le tuuga fautasi ai atoa se 5 o vaa e tauvā. O vaa o maea resitala e aofia i le vaa a le aoga Don Bosco i Alafua, vaa a le Malisi, ma le vaa e tasi mai le motu tele i Salafai i le tolotolo o Tamauli. O le aso Faraile na se i mavae sa toe faia ai feiloaiga a le Taitaifono o le tuuga fautasi faatasi ai ma kapiteni o fautasi e tolu ma faailoa ai le faaiuga a le Komiti Faapitoa o le Sisigafua ua tuuina atu o le a leai se tuuga fautasi ona e le lava vaa e faatino ai le tuuga. Peitai sa toe talosaga kapiteni o ia sa e tolu ina ia faaauauina pea le tuuga ia atoa le aofai o vaa e 5. Taua se tasi o kapiteni sa auai i lea fonotaga o lea o le a agai le tolotolo o Tamauli e toe saili mai se isi latou vaa e lua ai a latou vaa. Faapena foi le Malisi o le a sailia se isi a latou vaa e faalua ai a latou vaa. A o le aoga Don Bosco i Alafua e tumau pea le tasi o le latou vaa e pei ona aloina e fanau aoga. O le taeao nei sa toe faia ai feiloaiga mulimuli ma o le a tuuina aloaia mai ai le faaiuga pe talia le talosaga ua tuuina atu. O nisi o tatou tala ua amata faasalalau avanoa faaseila i luga o vaa i Niu Sila. I se faasalalauga mai le Faalapotopotoga Vaa Samoa o lo o sainia i le Ofisa Sili le Afioga Lautimuia Afoa Uelese Vaai, e 15 avanoa o lo o sailia i le taimi nei, pei ona talosaga mai ai le Malo o Niu Sila e tauala mai le kamupani vaa a le Kiwi Rail, lea o lo o gafa ma le tautuaina o va o motu i totonu o Niu Sila. O ia avanoa e faapitoa lava na o i latou ua silia ma le 2 tausaga talu ona faigaluega i le vaega pito i luga o le vaa. I le fonotaga a le Palemene na se i mavae atu, na saunoa manino ai le Minisita o le Faalapotopotoga a Vaa le Afioga Olo Fiti Afoa Vaai e 30 avanoa ua talosaga mai ai le Malo o Niu Sila mo le silafia o se taimi muamua lea o le a mafai ona tuuina atu ai o tatou fanau e galulue i luga o vaa i totonu o Niu Sila e pei ona amata i le 15 avanoa ua faasalalauina. E manatu le Afioga a Tuilaepa Dr. Lupesoli Sailele Malielegaoi, o le mafuaaga ua leai ai ni fautasi fia tauvā i le tuuga fautasi o lenei tausaga, ona e pau le tupe e faatino ai le tuuga. Saunoa Tuilaepa e iloa foi e le aufaivaa makeki, afai e pau le tupe e faatino ai le tuuga, o lona uiga e tatau ona tuu i luga le seleni ona fia auai lea e tauvā. O se tasi o mafuaaga ona o le tele o afioaga e i ai o latou fautasi ua i fafo le toatele o le tupulaga i galuega faavaitaimi. Sa faamalo le Afioga Tuilaepa i le faigamalo ona o se faaiuga lelei i le faia o le tuuga fautasi ona o ituaiga taaloga nei e fiafia ai tagata e maimoa i ai. Peitai, o le manaia o le tuuga pe afai e tele ni sa e tauvā. E tulaga la lea sa ou talanoa atu ai, i mea nei o lakapi. E i ai le fesili sa aumai i le tulaga o fautasi. O le a so'u vaai fautasi le mea lea ua i ai nei. Ia o lau tali, o le mea lenei o le tuuga fautasi, o le tuuga fautasi, o se faaiuga lelei. Ma ou te faamalo foi i le Malo i le tau ane o le latou faamoemoe i se tuuga fautasi, ona o fautasi, e o le mea lea e fiafia tele tatou tagata e a matamata ai. Ia, o le manaia foi o le fautasi, tuuga fautasi o le tele o maa. Ua ou manatua ai le Fai matou fautasi, fai o le faitafa i le 1948. Faamatalaga, na tulua le matou vaa. Faamatalaga a lou uso lea sa alo ai, Soliai Taliao. Ua sese le sese le latou alo. A, e i ai le ituaiga ta foi lele faapea ta faasala. A, faasala loa le ta na pei e faasalavei. Pei la o i ina na faaletonu ai le aloga o latou foe. E oti ai loa le latou, a, na la lea na tulua. Ae na la na faaigoa o le faitafa. Ona o le aofaga na faia le au le au le aufai foi lea Mariko fakami. A, o le aofaga na na faia le aufai. Le la na ala ai o le tala la a le a le toeaina o lou uso lea na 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 alo ai. A i ai se agaga e toe fai se vaa i lumanai, i lona vaai foi lele i le tigaina, a, e le manao e safa sana fanau e toe alu se vaa. E faigata, a, e manaia ai lava la ia tatou foi lele i le matamata. Ae o le matua faigata, a, o le matua pologa o le o le auala. Ia aemaise lava la mo mea o nuu, ia e sau lele order mai luga, a, e tou te o e aveane ni faatumu ni taga maa ae tasisi i luga, a, faamalolosi ai ia maso. E fai lava ma le tomumu. Ia, fai mai loa ma si au toeaina. A o le taimi lena e avatu ai loa le tupe, e avatu atu le toeaina ae matamata fua le auā foi le auā. E le tulaga la lena e le faigofie, e tau foi ma latou e a foi e lea o lo o aumai vaa e tolu ia, ia fai loa na le tolu. E leai se mea o i ai le fealualuai tonu i le aso lena na faatietie ai nisi ae togi tai $1. E a foi, tali ai le, tali ai le faamoemoe. Ae o se mea manaia tele le ia le faamoemoe ua faataoto mai e le Malo, ae pau lava lena o si lave o le o le a foi o le faigata i nuu, ia aemaise o le tele o latou ia ua o i fafo e tau apu. A. E 60,000 le tupe na saunoa le Komesina na fai. Se finagalo o le Afioga ia Tuilaepa Dr. Lupesoli Ai Sailele Malielogoi e tusa ai ia ma le tatou tuuga fautasi o le Sigafua ia po o le Teuila. Ia o tatou tala na mai lo tatou atunuu pele o Samoa, o le a se upu le tautamalii i lau faafofogaaga, faamagalo mai le auauna. Tatou feiloai i le aso a taeao, pe a pule alofa le Atua e aulia atu lou soifua ma se ola vaivai. O le auauna nei mai nei i lo tatou atunuu o Samoa, manuia tele lenei aso, tofa soifua.